El grito de mi madre resonó en la capilla como un trueno en la tormenta de agosto que azotaba Sevilla. Maldito seas, Adrián. Has destruido todo lo que tu padre construyó. Escupió. Su rostro contorsionado por una rabia que hacía que sus ojos parecieran brasas. En ese instante, con el testamento aún temblando en mis manos, supe que el secreto que Raúl y yo habíamos guardado durante años acababa de estallar como una granada en el corazón de nuestra familia. Me llamo Adrián López. Y si alguna vez creíste que la vida en Sevilla era solo flamenco, tapas y el aroma a azahar en primavera, te equivocas. Mi historia comienza en las sombras de un palacio renacentista en el barrio de Santa Cruz, donde el sol filtra a través de rejas de hierro forjado y los secretos se enredan como las enredaderas en las paredes de adobe. Fui adoptado a los 5 años. Después de que mis padres biológicos murieran en un accidente de coche en las curvas traicioneras de la Sierra Nevada. Don Manuel, mi padre adoptivo, un magnate del aceite de oliva que controlaba viñedos en el valle del Guadalquivir, me vio en un orfanato y decidió que yo sería su legado. Eres como un olivo joven, Adrián, me dijo una vez, con esa voz grave que olía a tabaco y a vino de Jerez. Arraigado en tierra ajena, pero fuerte. Raúl era su hijo biológico, 3 años mayor que yo, con el cabello negro como la noche andaluza y ojos verdes que recordaban los prados de Doñana. Desde el principio, fuimos inseparables. Jugábamos en los patios de los alcázares, robando higos de los árboles y susurrando promesas bajo las estrellas. Pero el amor que creció entre nosotros no era el de hermanos. Era algo prohibido. Un fuego que ardía en silencio, alimentado por miradas robadas en las cenas familiares y toques accidentales que duraban demasiado. En Sevilla, donde la Virgen de la Macarena llora lágrimas de pasión en Semana Santa, nuestro secreto se convirtió en una procesión privada, cargada de culpa y éxtasis. Todo cambió la noche en que mi padre murió. Fue un infarto repentino, mientras fumaba un puro en su estudio rodeado de mapas de exportaciones a todo el mundo. Yo estaba en Madrid, estudiando arquitectura en la Universidad Complutense, soñando con diseñar catedrales modernas que rivalizaran con la Giralda. Raúl me llamó a las 3 de la mañana. Ven, Adri. Papá se ha ido. Su voz era un hilo quebrado. Y yo conduje toda la noche por la A4, con el corazón latiendo al ritmo de las llantas contra el asfalto caliente. Llegué al amanecer, cuando el cielo de Sevilla se tiñe de rosa como el interior de una concha. La casa era un hervidero de sollozos y criados murmurando oraciones. Mi madre, doña Carmen, una mujer de porte altivo con joyas de esmeraldas que heredó de su abuela gitana, me abrazó con frialdad. Tu padre te quería mucho, hijo, dijo. Pero sus ojos decían otra cosa, resentimiento por no ser de su sangre. Raúl me esperaba en el jardín, bajo el limonero donde nos besamos por primera vez a los 17 y 19. Sus brazos me envolvieron. Y por un momento, el mundo se detuvo. No sé qué voy a hacer sin él, murmuró contra mi cuello. Yo lo besé. Un beso desesperado, sabiendo que era el último en esa casa por un tiempo. El funeral fue un espectáculo sevillano, misa en la catedral, con incienso que picaba en la garganta y el órgano retumbando como un corazón herido. Todos los primos,
Tíos y socios de negocios desfilaron. Hipócritas en sus trajes negros. Susurrando sobre el imperio del aceite que ahora pendía de un hilo. Yo me mantenía al margen. Sosteniendo la mano de Raúl bajo la mesa del banquete posterior. En el Hotel Alfonso XIII. Donde las arañas de cristal brillaban como lágrimas congeladas. Una semana después. El notario nos convocó en su despacho en la Plaza de España. Ese lugar de azulejos que cuentan historias de conquistas y exilios. Doña Carmen llegó con su abanico de encaje. Batiéndolo como alas de mariposa enfurecida. Raúl y yo nos sentamos lado a lado. Nuestras rodillas rozándose en un roce que era nuestra única ancla. El notario. Un hombre calvo con bigote encerado. Carraspeó y comenzó a leer el testamento. Al hijo biológico. Raúl López. Le dejo el 10% de mis bienes, la finca en Ronda y una cuenta de ahorros modesta. Para que continúe su vida como artista. Tal como siempre soñó. Raúl palideció. Su mano apretando la mía hasta doler. Yo miré el papel. Incrédulo. ¿Y el resto? Preguntó mi madre. Su voz un siseo. El 90% restante va a mi hijo adoptado. Adrián López. En reconocimiento a su lealtad inquebrantable y al amor puro que ha demostrado por esta familia. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac de un reloj de pared que parecía contar los latidos de mi traición. Mi madre se levantó como un torbellino. Derribando una pila de documentos. Esto es una locura. Un insulto. Porque él no es de nuestra sangre. Sus palabras me atravesaron como una lanza. Y vi en sus ojos el odio que siempre había acechado bajo su fachada de madrastra devota. Raúl me miró. Sus ojos verdes nublados por la confusión. ¿Sabías algo de esto? Susurró cuando salimos al puente de Triana. Donde el Guadalquivir fluía perezoso bajo el sol de mediodía. Negué con la cabeza. El peso de la herencia como una corona de espinas. No. Amor. Pero tu padre. Siempre me vio como su verdadero heredero. Él sonrió amargamente. Pero en esa sonrisa había un filo de duda. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti ahora? ¿Adrián? ¿El hermano pobre? Esa noche. En mi habitación del palacio. Nos amamos con una urgencia que rayaba en la violencia. Sus manos en mi piel eran un mapa de Sevilla. Trazando calles que solo nosotros conocíamos. Te quiero. Raúl. Nada cambiará eso. Gemí contra su boca. Pero en el fondo. Una semilla de miedo germinaba, la herencia no era solo dinero. Era una grieta en nuestra ilusión de normalidad. Los días siguientes fueron un torbellino de abogados y reuniones familiares. Mi madre exigió anular el testamento. Alegando influencia indebida. ¿Lo manipulaste? Eres un oportunista. Me gritó en el salón. Donde los retratos de antepasados nos observaban con ojos pintados de juicio. Yo me defendí con calma. Pero por dentro ardía, ¿cómo explicarle que el amor de mi padre no era por dinero? Sino por el hijo que nunca tuvo la sangre para reclamar. ¿Pero el corazón para amar? Raúl se distanció. Pasaba horas en su estudio. Pintando lienzos abstractos de azules y rojos furiosos. Inspirados en los murales de Triana. Necesito espacio. Dijo una tarde. Mientras caminábamos por el Alcázar.
entre naranjos que perfumaban el aire de melancolía. Esto nos está rompiendo. Sus palabras fueron un puñal. Y yo, en mi arrogancia de heredero, no vi la tormenta que se avecinaba. Una carta anónima llegó una semana después. La encontré en el buzón. Escrita con letra temblorosa: sé lo que hacéis vosotros dos. ¿Incesto? El dinero no lavará vuestra vergüenza. Renuncia o todos lo sabrán. Mi corazón se detuvo. ¿Quién? ¿Un criado? ¿Un primo envidioso? Miré a Raúl, que leía un periódico en el patio. Ajeno. No se lo dije. En su lugar, quemé la carta en la chimenea, jurando protegernos. Pero los secretos en Sevilla son como el viento del levante, calientes, inexorables, y siempre traen arena a los ojos. La presión creció. Mi madre contrató detectives privados. Hombres de gabardina que merodeaban las calles como sombras. Yo sentía sus ojos en cada esquina. En las tabernas de la Feria de Abril donde solía perderme con Raúl. Una noche, en un bar de flamenco en el barrio de San Bernardo. Nos besamos en un callejón oscuro, ebrios de manzanilla y deseo. Eres mío, susurró él. Y yo creí que era verdad. Pero al día siguiente, el detective nos vio. O eso creí. El primer conflicto estalló en una cena familiar. Doña Carmen había invitado a tíos y primos. Un ritual para unir la familia en tiempos difíciles. La mesa estaba cargada de jamón ibérico, gambas al ajillo y vino de la casa. Raúl llegó tarde, con olor a trementina y a algo más, perfume de mujer. ¿Dónde has estado?, pregunté en voz baja, mientras servían el gazpacho frío como mi sospecha. Con una modelo. Para un retrato. Respondió, evitando mis ojos. Mi madre sonrió. Una sonrisa de victoria. Raúl siempre ha sido el alma libre de la familia. No como otros, que solo buscan raíces falsas. Las palabras dolieron. Pero lo que vino después fue peor. Durante el postre, un primo borracho soltó: escuché rumores. Adrián. Sobre ti. Bueno. Cosas que no se dicen en voz alta. El silencio cayó como una guillotina. Mi madre palideció. Y Raúl se levantó, derribando su copa. Basta. Son mentiras. Pero en su defensa había pánico. No convicción. Esa noche discutimos en el jardín. Dime que no es verdad. ¿Estás viéndote con ella?, grité, lágrimas quemando mis mejillas. Él negó. Pero sus mentiras eran como el humo de un cigarro, efímeras, pero asfixiantes. El entendimiento equivocado se profundizó. Yo creí que Raúl me traicionaba por celos de la herencia, que buscaba venganza en brazos ajenos. Él, herido por mi silencio sobre el testamento, pensó que yo lo usaba como escudo emocional mientras reclamaba el trono familiar. Nuestras noches de pasión se convirtieron en silencios cargados. Miradas que cortaban como navajas toledanas. Entonces llegó el alto trago, la exposición de Raúl en la Galería de las Setas. En el corazón de Sevilla. Era su sueño.
pintado con sangre y sudor. Yo fui. Con un traje que olía a traición. La sala bullía de críticos y socialites. Copas de cava tintineando como campanas de aviso. Sus cuadros eran viscerales, cuerpos entrelazados en tonos de pasión prohibida. Inspirados en nosotros. 1. Titulado Hermandad rota. Mostraba dos figuras en un abrazo que era a la vez tierno y destructivo. Bajo un cielo sevillano tormentoso. Mi madre estaba allí. Con un vestido negro que la hacía parecer una viuda vengativa. Cuando vio el cuadro, su rostro se endureció. Esto es obsceno, murmuró. Raúl. Eufórico por el aplauso. Me tomó la mano en público por un segundo demasiado largo. Un flash de cámara capturó el momento. Al día siguiente. El periódico local. El Correo de Andalucía. Publicaba una foto borrosa con el titular, El heredero y el artista, ¿amor fraternal o escándalo? El mundo se derrumbó. Mi madre irrumpió en la capilla familiar, blandiendo el periódico como un crucifijo. ¿Incesto? Has mancillado el nombre de tu padre. Raúl. Convocado. Llegó pálido. No es lo que piensas. Balbuceó. Pero ella lo cortó, tú lo sabías. Y lo permitiste por codicia. La verdad salió a borbotones, el detective había confirmado todo. Las cartas anónimas eran suyas. Nacidas de un odio que fermentaba desde mi adopción. Yo colapsé. El peso de la herencia ahora una maldición. Renuncio a todo. Dije. Voz rota. Pero Raúl me miró con ojos de tormenta, ¿por qué no me lo dijiste antes? ¿Pensabas que te traicionaba? El malentendido era un abismo, él había fingido el hacer para provocarme a confesar nuestro amor. Para liberarnos del secreto que nos asfixiaba. En ese caos. El clímax golpeó como un rayo. Mi madre. En un arrebato. Reveló un secreto mayor, tu padre no te adoptó por bondad. Adrián. Lo hizo porque yo no podía tener más hijos después de Raúl. Eras un reemplazo. Un títere para su ego. Las palabras fueron veneno. Y yo. Herido. Grité, ¿y tú nos odias por amar de verdad? Raúl intervino. Tomándome en brazos frente a ella. Basta. Madre. Adrián es mi vida. La herencia no importa, nuestro amor sí. Ella se derrumbó. Sollozando. No de rabia. Sino de un dolor antiguo, su propio matrimonio había sido un arreglo. Sin pasión. Huimos esa noche. A las orillas del Guadalquivir. Donde el agua susurraba secretos al puente de Isabel II. Allí. Bajo la luna llena que bañaba Sevilla en plata. Nos juramos romper las cadenas. Pero el escándalo se extendió como reguero de pólvora, primos nos repudiaron. Socios retiraron inversiones. Yo vendí parte de la herencia para salvar el imperio. Pero el 90% se convirtió en un estigma. Aún así. En medio de la furia. Encontramos redención. Raúl expuso su verdad en un manifiesto artístico. Declarando nuestro amor al mundo. En Sevilla. Ciudad de pasiones ocultas. Elegimos la luz. Escribió. La prensa. Al principio sañuda.
Comenzó a humanizar historias de familias rotas. De amores prohibidos que sanan. Los meses siguientes fueron un purgatorio envuelto en el calor sofocante del verano sevillano. El escándalo había salpicado no solo a nuestra familia, sino a todo el barrio de Santa Cruz, donde las vecinas chismorreaban detrás de persianas de madera. Sus voces como el zumbido de abejas en un colmenar. Pobrecitos. Pero qué vergüenza. Decían, mientras compraban naranjas en el mercado de la Encarnación. Yo. Adrián. El hijo adoptado que de la noche a la mañana pasó de heredero a paria. Me movía como un fantasma por las calles que una vez llamé hogar. Cada paso era un recordatorio, el peso del rechazo en el hombro. El eco de risas ahogadas en las tabernas. Raúl y yo nos refugiamos en un pequeño apartamento en Triana, al otro lado del río, donde el aroma a cerámica recién horneada y el tañido de guitarras flamencas nos recordaban que la vida persistía. Era un lugar humilde, paredes encaladas con grietas que contaban historias de inundaciones pasadas. Un balcón diminuto desde donde veíamos las procesiones de la Virgen del Rocío pasar a lo lejos. Allí, en la intimidad de una cama que crujía bajo nuestro peso, reconstruimos lo que el secreto había roto. Te amo más que a la herencia. Más que a Sevilla misma. Me susurraba Raúl al amanecer. Su aliento cálido contra mi piel. Mientras el sol teñía el Guadalquivir de oro. Pero el conflicto no cesaba. Mi madre, doña Carmen, no era de las que se rendían fácilmente. En su orgullo andaluz, forjado en las fiestas de la feria donde las mujeres bailan sevillanas con fuego en los ojos, vio nuestra unión como una afrenta personal. Me llamó una tarde. Su voz al teléfono un látigo, vuelve a casa. Adrián. Renuncia a esa abominación. Y todo se arreglará. El dinero es tuyo. ¿Pero él no? Colgué, temblando. Y le conté a Raúl. Sus ojos se oscurecieron como el cielo antes de una tormenta de levante. ¿Y qué le dijiste? Que no hay vuelta atrás. Él asintió. Pero vi la duda, el artista en él anhelaba libertad. Pero el hijo en él extrañaba la aprobación materna. La traición vino de donde menos lo esperábamos, de un primo lejano. Javier. Un hombre corpulento con bigote espeso y ambiciones que olían a rencor. Javier había administrado parte de los viñedos de mi padre. Y el testamento lo dejó con las manos vacías. En una reunión familiar forzada en la finca de Ronda, donde las montañas serranas se alzan como guardianes silenciosos, él soltó la bomba. Sé que manipulaste a don Manuel. Adrián. Le contaste mentiras sobre mí. Sobre mis deudas. Para que me desheredara. Era falso. Una calumnia nacida de la envidia. Pero el malentendido se extendió como aceite derramado. Tíos que antes me abrazaban ahora me miraban con sospecha, murmurando sobre el adoptado que roba el pan de la familia. Raúl, herido por asociación, se hundió en su arte. Sus lienzos se volvieron oscuros, plagados de figuras retorcidas en agonía, inspirados en las leyendas de amantes malditos como los de la Alhambra. Una noche, lo encontré ebrio en el balcón. Una botella de fino de Jerez a medio vaciar. Todos nos odian. Adri. ¿Vale la pena? Sus palabras fueron un eco de mi propio miedo. Lo abracé.
sintiendo su cuerpo tenso contra el mío. Y lo besé con la ferocidad de quien defiende un castillo asediado. Sí. Amor. Porque en tus ojos veo Sevilla, pasión. Dolor. Redención. El siguiente golpe fue legal. Mi madre demandó el testamento, alegando incapacidad mental de mi padre. Los abogados, con sus corbatas impecables y acentos castizos, convirtieron nuestra vida en un circo. Audiencias en el juzgado de la Plaza de San Francisco, donde el sol entraba a raudales por las vidrieras, iluminando documentos que diseccionaban nuestro amor como un bisturí. Testigos desfilaron, criados que juraron haber visto comportamientos inapropiados entre Raúl y yo desde adolescentes. Cada palabra era una puñalada. Yo testifiqué. Voz firme pero corazón en jirones, mi padre me vio como a un hijo. Su voluntad fue clara. Pero el juez, un hombre de cejas fruncidas y devoción católica, miró nuestras manos entrelazadas bajo la mesa con desdén. En medio de esto, un secreto más profundo salió a la luz. Raúl confesó que, durante nuestra separación postfuneral, había buscado consuelo en los brazos de un amante fugaz, un bailarín de flamenco en un tablao de Triana. Fue un error. Adri. Estaba roto por el testamento, pensando que me habías traicionado al aceptarlo en silencio. El dolor fue visceral, como si me arrancaran las entrañas en una corrida de toros. ¿Cómo pudiste? Grité. Lágrimas calientes rodando por mi rostro mientras el río rugía abajo. Él cayó de rodillas. Su orgullo andaluz hecho trizas. Perdóname. Eres mi único hogar. Lo perdoné. Porque el amor en Sevilla es como el vino, amargo al principio, pero embriagador al final. Pero la semilla de la duda germinó, haciendo que cada caricia posterior llevara un filo de inseguridad. La decisión difícil llegó en otoño, cuando las hojas de los plátanos en las ramblas de Nervión caían como confeti melancólico. La demanda de mi madre escaló, amenazó con desheredar a Raúl por completo si no me repudiaba. Él se debatió noches enteras, caminando por el apartamento como un león enjaulado. Si elijo la familia, te pierdo. Si te elijo a ti, pierdo todo. Yo, en mi egoísmo de arquitecto soñador, le dije, elige lo que te haga libre. Yo esperaré. Pero era una mentira, por dentro. Me desangraba. El clímax inesperado estalló en la Nochebuena. En la casa familiar. Mi madre, en un gesto de reconciliación, nos invitó a todos. El salón estaba adornado con belenes y velas que parpadeaban como ojos acusadores. La cena transcurrió en tensión, pavo asado con ciruelas. Pero el sabor a ceniza en la boca. Javier, con una sonrisa viperina, sacó un sobre, fotos granuladas de Raúl y el bailarín, tomadas por su investigación. Mira lo que hace tú, hermano. Carmen. Un degenerado. El caos fue inmediato. Mi madre se levantó. El vino tinto derramándose como sangre sobre el mantel blanco. Fuera. Los dos. Raúl, rojo de furia, lanzó el plato contra la pared, astillando un retrato de mi padre. Hipócritas. Todos vosotros. Con vuestros secretos sucios. Yo intervine.
gritando, el amor no es pecado. Papá lo sabía y nos bendijo con su testamento. La revelación colgaba en el aire. ¿Y mi madre? Por primera vez. ¿Vaciló? ¿Qué quieres decir? Con voz temblorosa. Conté la verdad, mi padre había descubierto nuestro amor años atrás. En una carta que encontró en mi habitación. En lugar de repudiarlo, lo abrazó en silencio, dejando la herencia como un acto de amor incondicional. Quería que fuéramos libres. Dije. Ella se derrumbó en una silla. El abanico cayendo al suelo. Dios mío. Manuel. ¿Por qué no me lo dijiste? En ese momento de vulnerabilidad. El alto trago emocional nos unió. Raúl me tomó la mano. Y ante los ojos atónitos de la familia. Nos besamos, un beso profundo. Desafiante. Que sabía a olivas y a lágrimas. Javier huyó. Murmurando maldiciones. Pero los demás. Se quedaron en silencio. Procesando. Mi madre. Con voz quebrada. Extendió la mano, perdonadme. He sido ciega. No fue un final feliz inmediato. La demanda se retiró. Pero las heridas supuraban. Raúl y yo nos mudamos a un estudio en el centro. Donde diseñé mi primer proyecto, un pabellón en la Expo de Sevilla. Dedicado a amores olvidados. Su arte floreció. Exponiendo en Madrid. Con temas de redención queer en el corazón de España. Sin embargo, la traición de Javier no terminó allí. Meses después, saboteó un envío de aceite, culpándome a mí. El escándalo financiero nos llevó al borde, perdimos la finca de Ronda. Y Raúl, en un arrebato de ira, lo confrontó en una taberna de la Macarena. «Tú nos has destruido», gritó. Javier rió, vosotros os destruisteis con vuestra sodomía. La pelea fue brutal. No física, sino verbal, acusaciones de robo, de incesto, de codicia. Yo llegué a tiempo para separarles. Pero el daño estaba hecho. Raúl, con el corazón hecho pedazos, me dijo esa noche, tal vez madre tenía razón. Tal vez no merecemos esto. La profundidad psicológica de esa crisis me rompió. Noches en vela. Cuestionando si nuestro amor era una maldición o una bendición. En terapia. Un psicólogo en el Hospital Virgen del Rocío. Me ayudó a desentrañar, el abandono de mis padres biológicos me hacía temer el rechazo. Haciendo que clingara a Raúl con uñas y dientes. Él, por su parte, luchaba con la sombra de ser el hijo real desplazado. El turning point vino en primavera. Durante la Semana Santa. Caminamos en la procesión del Gran Poder. Entre nazarenos encapuchados y saetas que rasgaban el aire. Bajo la lluvia fina. Raúl se arrodilló, «Cásate conmigo. Adrián». No como hermanos, sino como amantes ante Dios y Sevilla. Lágrimas mezcladas con gotas de agua, sí. Fue un compromiso humano. No legal aún en España. Pero sagrado. El compromiso fue un bálsamo. Pero las tormentas no cesan en Andalucía sin dejar huella. Sevilla. Con su mezcla de devoción y disipación. Nos acogió con brazos abiertos y puñales ocultos.
Las bodas gays eran un tema candente en 2010. Cuando España legalizó el matrimonio igualitario. Pero en círculos conservadores como el nuestro. Era un escándalo con patas. Mi madre, en un gesto de expiación, nos regaló un anillo de su abuela, oro sevillano con un rubí que brillaba como una herida curada. Usadlo con orgullo, dijo en una cena reconciliadora en su casa, donde el aire olía a potaje de vigilia y a perdón tentativo. Pero Javier no se rindió. Su rencor era como el Guadalquivir en crecida, lento, pero destructivo. Descubrió un viejo documento: mi adopción no era completamente legal. Mi padre había acelerado papeles para evitar un escándalo con la iglesia, ya que yo era hijo de una amante fugaz. Bastardo doble. Me espetó en una carta certificada, adjuntando copias para los abogados. El malentendido se avivó. Mi madre, al leerlo, dudó de nuevo. ¿Es verdad, Adrián? ¿Papá mintió por ti? Su voz era un susurro herido. Y yo, sintiéndome como un intruso en mi propia piel, confesé: sí. Pero me amó de todos modos. Raúl, al enterarse, explotó en una mezcla de celos y protección. Ese cabrón quiere destruirnos. ¿Por qué no lo enfrentamos? Su propuesta era drástica: demandarlo por difamación, exponiendo sus deudas ocultas que mi padre había cubierto en silencio. La decisión fue agonizante. Pasamos noches debatiendo en el balcón de Triana, con el río testigo mudito. Si lo hacemos, perdemos la poca familia que nos queda, argumenté. Mi arquitecto interior midiendo riesgos como planos. Él, el artista, replicó: el silencio nos ha envenenado ya. Es hora de verdad. Optamos por el confronto privado, en la finca de Ronda que ahora era mía por herencia. Llegamos al atardecer, cuando las águilas planean sobre las gargantas rocosas y el viento huele a tomillo silvestre. Javier nos esperaba en el porche, con un rifle de caza al hombro, un gesto teatral, pero amenazante. Venid a suplicar. El adoptado y su sodomita. Raúl avanzó. Puños cerrados: renuncia a tus mentiras, o te arrastramos a los tribunales. La discusión escaló, acusaciones volaron como balas, revelando que Javier había forjado facturas para robar fondos, y que su odio nacía no solo de envidia, sino de su propio secreto, un amor no correspondido por Raúl en la juventud, rechazado por vergüenza. El clímax fue inesperado. Javier, acorralado, apuntó el rifle al cielo y disparó, el eco reverberando en las montañas como un grito primordial. Tomadlo todo, pero sabed que el dinero no compra el alma. Se derrumbó, sollozando, confesando su vacío. Lo perdonamos. No por piedad, sino por humanidad. En Sevilla, el perdón es un arte, como el cante hondo que llora el alma. Le dimos una parte de la finca para redimirse. ¿Y se fue? Un hombre roto pero liberado. Ese acto de gracia nos fortaleció. Pero el verdadero conflicto interno ardía en mí. La herencia. Ese 90% que pendía como una espada de Damocles. Me asfixiaba. ¿Era yo un ladrón disfrazado de hijo? En sueños, veía a mi padre, su rostro severo disolviéndose en humo de oliva.
Despertaba sudando. Abrazando a Raúl. Quien murmuraba, «Eres suficiente». Somos suficientes. La profundidad psicológica se profundizó en un retiro en el monasterio de la Cartuja. A las afueras de Sevilla. Donde los cartujos rezan en silencio eterno. Fuimos por sugerencia de un amigo terapeuta. Buscando claridad en la austeridad. Allí. Entre claustros de piedra fría y huertos de romero. Confronté mis demonios. Te amo. Pero temo que nuestro lazo sea una ilusión construida sobre mentiras. Le confesé a Raúl una noche. Bajo un cielo estrellado que parecía el manto de la Macarena. Él lloró. Revelando su propia herida, siempre pensé que eras el favorito. El perfecto. Mi amor es egoísta, te quiero para llenar el vacío de no ser suficiente para padre. Nuestras confesiones fueron catárticas. Como una saeta flamenca que corta el silencio. Hicimos el amor en la celda. Suave. Reverente. Redescubriendo la ternura más allá de la pasión. Al amanecer. Juramos transparencia, no más secretos. No más malentendidos. De vuelta en Sevilla. El mundo había cambiado. El matrimonio igualitario ganaba terreno. Y nuestra historia. Filtrada a la prensa por un primo compasivo. Se convirtió en símbolo. Un artículo en ABC tituló, «De la herencia al corazón, dos hermanos que desafían el tabú». Las reacciones fueron un torbellino, algunos nos lapidaron con comentarios online. Otros nos enviaron rosas del Real Alcázar. Mi madre. En un acto de valentía. Dio una entrevista, aprendí que el amor no elige sangre, elige almas. Pero la traición final acechaba. Durante la preparación de nuestra ceremonia, una bendición no oficial en una capilla privada del Alcázar. Raúl desapareció. Una nota, necesito tiempo. No merezco tu luz. Pánico me invadió. Busqué en Triana. En las galerías. En las orillas del río donde solíamos soñar. Encontré pistas, un lienzo inacabado en su estudio. Con mi rostro entre sombras. Llamé a su teléfono. Voicemail tras voicemail. Cada pitido un latido perdido. ¿El pánico dio paso a la furia, otra traición? ¿Había vuelto con el bailarín? Corrí a la taberna donde lo conoció. Interrogando al camarero con acento gitano. Lo vi ayer. Solo. Bebiendo como un poseído. Horas después. Lo hallé en la plaza de toros de la Maestranza. Sentado en las gradas vacías. Mirando la arena donde toros y hombres bailan la muerte. Raúl. Susurré. Voz rota. Él se volvió. Ojos hinchados, huí porque te mereces mejor. La herencia te ata a mí por culpa. No por elección. El malentendido era profundo, él creía que yo lo mantenía por lástima. Por el testamento que lo eclipsaba. Yo. Arrodillado en la arena polvorienta. Grité, idiota. La herencia es una cadena que romperé por ti. Lo besé allí. En el centro del ruedo. Indiferente a los guardias que murmuraban. Cásate conmigo de verdad. Renuncio al 90%, lo donamos a causas queer en Sevilla. Él sollozó en mi pecho. Y en ese abrazo. El clímax emocional se resolvió, entendimos que nuestro amor no era posesión. Sino elección diaria. Regresamos al amanecer.
manos entrelazadas. Listos para el siguiente acto. La ceremonia fue íntima, en el jardín del palacio. Con mi madre como testigo. Primos selectos y un sacerdote progresista que bendijo nuestra unión con palabras de García Lorca. En el viento de Andalucía. El amor es eterno. Bailamos sevillanas adaptadas. Risas mezcladas con lágrimas. El azahar cayendo como confeti bendito. Sin embargo, la vida no es un cuento de hadas. Javier reapareció. Arrepentido. Ofreciendo ayuda para reconstruir los viñedos. Aceptamos. Con cautela. Sabiendo que la redención es un camino sinuoso. Con el compromiso sellado. Sevilla pareció exhalar un suspiro de alivio. Pero las grietas en nuestra armadura seguían abriéndose como las fisuras en la tierra reseca del Guadalquivir en sequía. Yo. Adrián. Ahora arquitecto freelance. Diseñaba espacios que reflejaban nuestra historia, un centro comunitario en las setas para jóvenes LGBT. Con arcos que evocaban las rejas de Santa Cruz. Prisiones convertidas en portales de libertad. Raúl exponía en Barcelona. Sus cuadros ganando premios. Pero cada viaje era una prueba, volvería. ¿O el mundo lo reclamaría? El conflicto gay-GT resurgió en forma de presión social. En la feria de abril. Ese carnaval de volantes y rebujitos que enloquece la ciudad. Nos invitaron a un caseta familiar. Mi madre, radiante en su mantón de Manila, nos presentó como mis hijos, unidos por el corazón. Pero los murmullos eran dardos, qué pena. Con tanto dinero. Y escandalosos. Una tía. Beoda de fino. Soltó, Raúl. ¿No te arrepientes? Podrías tener una mujer decente. Hijos de verdad. Él palideció. Su mano apretando la mía hasta magullar. El amor no se arrepiente. Tie. Se vive. Esa noche. En nuestra cama revuelta por el cansancio de la fiesta. Raúl se quebró. Todos esperan que fallen. Adri. Que el incesto nos consuma. Sus palabras eran un eco de mis miedos, el tabú nos marcaba como Caín. Errantes en nuestra propia tierra. Lo consolé con besos que sabían a lágrimas saladas. Pero el semilla de duda creció. ¿Era nuestro amor romántico? ¿O una rebelión contra la sangre que nos unía y separaba? La situación controvertida estalló con la donación de la herencia. Anuncié en una rueda de prensa en el ayuntamiento, el 90% va a fundaciones para derechos queer y preservación cultural en Sevilla. Los flashes cegaron. Pero las reacciones fueron un huracán. Mi madre. Orgullosa en primera fila. Aplaudió. Pero Javier. Excluido. Filtró a la prensa el detalle de mi adopción irregular. Titulares en El País, el heredero bastardo, filantropía o lavado de culpas. El escándalo reavivó el odio, amenazas anónimas en nuestro buzón. Pintadas en la puerta del centro, sodomitas fuera. Raúl. En un arrebato de protección. Propuso huir a Madrid. Allí somos anónimos. Pero yo. Arraigado como un olivo en el valle. Negué, Sevilla es nuestra herida y nuestra medicina. La decisión fue difícil, exilio o confrontación. Elegimos quedarnos. Pero el costo fue alto. Una noche. Vándalos atacaron el estudio de Raúl. Destrozando lienzos.
Encontramos los restos al amanecer. Fragmentos de nuestro amor pisoteados. Él cayó de rodillas entre los cristales. Sollozando, es mi culpa. Mi debilidad los atrae. El malentendido se profundizó, yo lo culpé en silencio por su fragilidad artística. Él me vio como el fuerte que lo asfixiaba con su determinación. Discutimos en las calles de Triana. Voces elevadas atrayendo miradas de vecinos que cerraban persianas. ¿Quieres que sea mártir por tu causa?, gritó él. ¿Y tú huyes del dolor como un niño?, repliqué. Nos separamos esa noche. Yo en el centro. Él en un hotel cutre cerca de la estación de Santa Justa. El tiempo aparte fue un infierno psicológico. Caminé solo por el parque de María Luisa, donde palomas picoteaban bajo las fuentes, recordando nuestro primer beso robado en un banco oculto. Pensé en mis padres biológicos, fantasmas que nunca conocí, y en cómo mi adopción era una cadena de abandonos. Llamé a mi terapeuta, siento que nuestro amor es una prisión dorada. Él respondió, el amor verdadero libera. Incluso del dolor. Raúl. Meanwhile. Se refugió en el Cante Hondo. Lo encontré días después en un tablao underground en la Alameda de Hércules, cantando saetas de desgarro. Su voz ronca cortando el humo de cigarrillos. Canta conmigo, me dijo al verme en la puerta. Subí al escenario. No como amante, sino como igual. Y entonamos un dueto improvisado sobre amores prohibidos. La multitud. Una mezcla de bohemios y marginados. Aplaudió con fuego gitano. En el camerino. Nos reconciliamos, cuerpos entrelazados en un sofá raído. Susurros de perdón. El alto trago inesperado vino de mi madre. Enferma de repente, un cáncer traicionero diagnosticado en el hospital de Valme. Nos llamó. Volvé. No quiero morir con rencores. En su habitación, rodeada de rosarios y fotos familiares, confesó su propio secreto, un amor juvenil por una mujer, reprimido por la sociedad de los 60. Os envidié por vuestra valentía, dijo. Mano temblorosa en la nuestra. Lágrimas colectivas lavaron décadas de dolor. Cuidados mutuamente. Sois mi legado verdadero. Su muerte, meses después, fue pacífica. En primavera cuando los naranjos florecían. El funeral en la catedral reunió a Sevilla, no por hipocresía, sino por respeto a una mujer que, al final, eligió el amor sobre el orgullo. Heredamos su perdón. Y con él, una libertad nueva. Pero la traición acechaba aún. Javier, redimido superficialmente, intentó sabotear la donación, alegando irregularidades. En corte, su testimonio fue un torrente de mentiras. Adrián sedujo a don Manuel para el testamento. Y a Raúl para controlarlo. El juez, una mujer de ojos penetrantes, olió la falsedad. Testigos y criados leales, amigos de Raúl, desmontaron su red. Ganamos. Pero el proceso nos dejó exhaustos, cuestionando si la justicia era aliada o verdugo. En la quietud postjuicio, profundizamos en terapia de pareja. Sesiones en un café cerca de la Giralda, donde el viento traía ecos de campanas.
Aprendimos a navegar la complejidad. El incesto percibido no era carnal en origen, sino emocional, un lazo forjado en infancia compartida. Somos amantes porque elegimos serlo, no porque la sangre nos obligue, concluyó Raúl. Y yo asentí. Corazón aliviado. La controversia pública nos transformó en activistas. Hablamos en mítines en la Plaza de España, contando nuestra historia con crudeza, el dolor de la exposición, la rabia de los malentendidos, la dulzura de la redención. Jóvenes nos acercaban. Ojos brillantes, gracias por mostrar que el amor gana. En privado, nuestro romance se volvió más humano, cenas de espinacas con garbanzos. Paseos por el río al atardecer, donde el Guadalquivir reflejaba nuestras siluetas unidas. Sin embargo, una decisión difícil pendía. ¿Hijos? Adoptar. Como mi padre me adoptó a mí. Cerraría el círculo. Raúl dudaba, no quiero perpetuar el ciclo de secretos. Yo insistía, podemos romperlo. El debate nos llevó a fronteras emocionales. Noches de insomnio donde el fantasma de mi madre velaba, susurrando sabiduría. El clímax de esta fase fue una exposición conjunta, mis planos arquitectónicos fusionados con sus pinturas. En la Bienal de Sevilla. El tema, Herencias del Corazón. La inauguración fue un triunfo, críticos elogiaron la profundidad emocional. Un manifiesto queer andaluz. Pero en la multitud, Javier apareció. No como enemigo, sino como espectador. Felicidades, murmuró. Y se fue. Un gesto pequeño, pero de perdón mutuo. Años después, cuando el sol de Sevilla se pone sobre el horizonte del Guadalquivir tiñendo el cielo de bermellón y oro, miro a Raúl y me pregunto cómo un secreto tan frágil se convirtió en el pilar de nuestra fortaleza. Habíamos sobrevivido a la furia de la exposición, a las traiciones que cortaban como vidrios rotos, a los malentendidos que nos separaban como corrientes opuestas en el río. Ahora, en nuestra casa renovada en el barrio del Arenal, un antiguo almacén de vino convertido en loft con vistas a la Torre del Oro. La vida fluye con la serenidad de un fandango pausado. La herencia, ese monstruo devorador, se disolvió en bien común. El centro LGBT que diseñé se erige ahora en las setas. Un faro de azulejos multicolores donde jóvenes como nosotros encuentran eco para sus voces. Raúl imparte talleres de arte, enseñando a pintar pasiones prohibidas sin vergüenza. Mi madre, desde su tumba en el cementerio de San Fernando, nos vela con una paz que no conoció en vida. Javier, redimido en un monasterio en las sierras, nos envía postales ocasionales, el silencio cura. Pero no todo fue victoria sin cicatrices. El conflicto final, el más visceral, surgió con la llegada de nuestro hijo adoptado, Mateo. Lo encontramos en un orfanato en Córdoba. Un niño de ojos grandes y risa que recordaba la mía a los 5 años. Adoptarlo fue una odisea, trámites eternos. Miradas juzgadoras de funcionarios que olían nuestro escándalo en el aire. ¿Son pareja estable?, preguntaban con cejas arqueadas. Más que eso, respondía yo, mostrando papeles que gritaban legalidad. Raúl, al principio, se resistió. Temí repetir el patrón, un padre ausente. Secretos que envenenan. Sus noches de insomnio regresaron.
pintando cuadros de cunas vacías bajo lunas sangrientas. Yo, con la terquedad de quien ha construido castillos en arena, lo confronté en el jardín de nuestra casa, donde jazmines trepaban por las paredes como enredaderas de esperanza. Seremos mejores que ellos. Amor. Por Mateo. Por nosotros. Él cedió. Lágrimas en las mejillas. Y en ese abrazo sellamos un pacto nuevo, padres. No solo amantes. La paternidad trajo controversias frescas. La familia extendida. Aún lamiendo heridas. Murmuró, ¿qué ejemplo dais a un niño? En la escuela de Mateo. En el colegio jesuita de San Francisco Javier. Un profesor conservador insinuó, con dos padres. ¿Quién le enseña a ser hombre? Raúl. Furioso. Retiró a Mateo temporalmente, optando por homeschooling con toques artísticos. Yo me dio. Reuniéndome con el director, el amor enseña más que la biología. Ganamos respeto. Pero el incidente avivó viejos demonios. ¿Estábamos condenando a Mateo al escrutinio que nosotros sufrimos? El malentendido profundo vino de dentro. Mateo. A los 4 años. Oyó un chisme en el parque, tus papás no son como los demás. Preguntó inocente, ¿por qué no tengo mamá? ¿Es porque hacéis cosas malas? El corazón se me partió como una aceituna bajo la prensa. Esa noche, Raúl y yo nos derrumbamos en la cocina, rodeados de dibujos infantiles pegados en la nevera. Le fallaremos. Gimió él. No. Respondí. Le enseñaremos la verdad, que el amor es valiente. No perfecto. Decidimos un viaje sanador, a Granada. A la Alhambra. Donde los jardines del Generalife susurran leyendas de amores moriscos prohibidos. Allí, bajo arcos de yeso calado que filtran la luz como sueños, le contamos a Mateo nuestra historia. Edulcorada para su edad, papá Adrián llegó como tú. De lejos. Y papá Raúl lo cuidó. Juntos, construimos una familia más fuerte que cualquier castillo. Sus ojos se iluminaron, como príncipes. En ese momento, el clímax emocional no de rabia, sino de ternura nos unió, éramos, por fin, enteros. De vuelta. El mundo nos recompensó con sutileza. El centro ganó un premio europeo. Y Raúl una beca en la Real Academia de Bellas Artes. Mi madre nos visitó en espíritu durante la romería del Rocío, donde bailamos con Mateo en brazos. El polvo del camino pegado a la piel como bendición. La traición última fue sutil, un examante de Raúl. El bailarín de antaño. Contactó vía redes, insinuando reavivar llamas. Raúl me lo contó de inmediato, honrando nuestro pacto de transparencia. Le dije que no. Tú eres mi fuego eterno. Lo creí. Porque el tiempo había forjado confianza en lugar de duda. Hoy, a los 40, miro atrás sin arrepentimiento. Nuestro amor, nacido en sombras, floreció en luz. Sevilla, con su giralda que gira al viento, nos recuerda, las pasiones giran, pero el verdadero amor permanece. Mateo crece, pintando con Raúl, diseñando con sueños conmigo, ajeno a tabúes.
En las noches, cuando el Guadalquivir canta su canción eterna, Raúl y yo nos amamos con la madurez de viñedos añejos, profundo, sabio, inquebrantable. La herencia no fue dinero, sino lección. El 90% del corazón se da, no se hereda. Y en ese dar, encontramos la humanidad que tanto anhelábamos. Fin.